Hai, selamat datang di channel Healthy Food. Hari ini, kita akan membahas tentang 5 minuman untuk flu dan batuk. Saat flu dan batuk menyerang, rasa tidak nyaman kerap dirasakan. Tenang, ada minuman untuk flu dan batuk mulai dari bersin, hidung meler, hingga tersumbat. Akibatnya Anda mungkin ingin mencoba berbagai pengobatan agar penyakit bisa segera hilang. Selain melakukan pengobatan, Anda juga bisa mencoba minuman untuk flu dan batuk. Ada beberapa minuman yang bisa meredakan gejala flu dan batuk yang kerap mengganggu aktivitas sehari-hari. Ada banyak resep minuman tradisional yang dikenal dapat menyembuhkan flu dan batuk serta membantu mengurangi resiko infeksi lebih lanjut. Berikut beberapa minuman yang bisa Anda buat dan nikmati di rumah saat flu dan batuk menyerang. 1. Jus jeruk nipis dengan kayu manis dan madu. Ramuan ini cocok dibuat saat Anda sakit tenggorokan. Melansir berbagai sumber, Anda hanya perlu memeras jus lemon segar ke dalam gelas, tambahkan sejumput kayu manis dan 1 sendok madu untuk rasa manis. Jika Anda tidak dapat meminum air pada suhu normal, maka Anda dapat membuat minuman ini dengan air hangat. Minuman ini dikemas dengan antioksidan yang membantu memperbaiki sel-sel kekebalan yang rusak dan bersifat antibakteri serta antivirus. 2. Jus nanas segar. Nanas merupakan salah satu buah yang baik untuk dikonsumsi, apalagi saat Anda sedang flu akibat pergantian musim. Jus nanas adalah sumber enzim bromelin dan memiliki sifat anti-inflamasi. Simpan jus nanas segar dalam botol air stainless steel dan minum sepanjang hari. Jus akan menenangkan tenggorokan Anda, mengurangi lendir pada tenggorokan hingga menghentikan batuk parah. 3. Teh jahe. Teh jahe tidak hanya mudah dibuat, tetapi juga salah satu yang terbaik. Jahe dikenal dapat meredakan pilek dan batuk karena senyawa bioaktif di dalamnya. Fitonutrin, gingerol, dan sool yang ada di dalamnya bisa mengurangi resiko infeksi virus dan dapat membantu mencegah pilek dan batuk parah. Untuk membuat teh jahe, Anda dapat memilih teh apa saja, tambahkan beberapa iris jahe segar ke dalam minuman. Cobalah meminumnya selagi hangat setiap hari, sebaiknya di pagi hari. 4. Air madu. Penelitian menunjukkan bahwa setidaknya 2 sendok makan madu mungkin efektif untuk meredakan batuk dan meningkatkan kualitas tidur. Antioksidan dalam madu membantu mengurangi stres oksidatif yang dibawa oleh radikal bebas pada tubuh. Madu juga dapat berkontribusi untuk memperkuat sistem kekebalan tubuh dan berpotensi menyembuhkan pilek. 5. Air kelapa. Air kelapa kaya akan elektrolit seperti kalium, natrium, dan magnesium. Elektrolit ini dapat membantu mengatur keseimbangan cairan, mencegah dehidrasi, dan bahkan memastikan fungsi otot yang tepat. Secara keseluruhan, ini menjadikannya pilihan minuman yang bagus bagi siapa saja yang perlu mengisi kembali elektrolit yang hilang akibat diare, muntah, dan dehidrasi umum. Itulah 5 minuman untuk flu dan batuk yang bisa Anda buat sendiri di rumah, agar cuaca yang tidak stabil akhir-akhir ini tidak membuat Anda sakit parah akibat flu dan batuk.